Minister di Finansa ta kere ku mester keda hasi loke ta nesesario pa garantisá un finansa públiko sostenibel. E ta enfatisá esaki despues di konosé relato mas resiente di agensia Fitch. Ainda mester finalisá legislashon pa logra e kuadro di gasto deseá segun presupuesto. Pero Fitch a bisa ku gobièrnu a desviá di palabrashonnan. Minister di Finansa ta kontemplá e komentarionan aki. Presupuesto 2015 lo yega Staten e aña aki. Esaki, entre otro, ta kumpli e ora ku un di e komentarionan di e quick scan resiente di e Kolegio di Supervishon Finansiero. E ta bisa ku pa kombertí presupuesto den un instrumento ku lo stimulá finansa públiko saludabel, mester entregá e presupuestonan na tempu. Ademas di motivá e proseso pa presupuesto 2015, un konklushon preliminar ta tambe pa prosesá eventual ahustashon den un presupuesto supletorio pa 2014. Pero, e senario di refineria ku no ta operando i e impase konstitushonal entre Oranjestad i Den Haag ta kousa insertidumbre. Insertidumbre en todo kaso ta algo ku rating agencies, inversionistanan no ta gusta. Nan ta gusta stabilidat, no muchu diskushon, etc. Mas stabil, mas mihó. I atrobe manera ku nos ta wak e añanan nos dilanti, e desishonnan atrobe ku nos a tuma kaba, e desishonnan ku nos lo sigui tuma den e tempunan nos dilanti, nos tin pleno konfiansa i e pueblo arubano tambe por tin pleno konfiansa ku no solamente e ekonomia di pais Aruba lo sigui desaroyá den un forma positivo, e ekonomia di Aruba ku na final e dia ta es lokual e pueblo di Aruba ta sinti mas hopi den forma di empleo, poder di kompra, inflashon, etc. Minister di Finansa ta kere ku den e periodo aktual di gobernashon lo mehorá e rating di Fitch pa esei. Mester tin konfiansa si ku esaki lo pasa segun e kompromisonan ku gobièrnu tin. Pero Fitch a bisa ku gobièrnu a desviá di su palabrashonnan, loke a hiba na e degradashon den rating, ya ku gobièrnu no a mustra konsolidashon finansiero. Den e último kuater añanan atrobe nos tabata tin hopi konfiansa ku e refineria lo una bes ku el a habri ku e lo a keda habrí. Nos no a spera ku esaki lo ta diferente. I na momento ku e refineria sera, esaki a kaba kambia e dinámika kompleto di e finansas públiko, di ekonomia, i proyektá ta algu hopi difísil den e sirkunstansianan ei. Nos a wak, por ehemplo, di parti di Banko Sentral ku den e periodo ei kontinuamente ta ta kambia e proyekshonnan ekonómiko di nos pais, pasobra bo no sa, e refineria ta keda suspendí, e ta sera kompleto, e ta habri bèk. E diferente senarionan ku e refineria a hasi difísil pa predisí e situashon finansiero ekonómiko, ku kada biaha tabata otro ku kada situashon. Komo un gobièrnu ku ta strala et konfiansa i tambe ta wak e futuro positivo, a tuma tambe sierto proyekshonnan ekonómiko positivo pa futuro i esei a hasi ku di parti di rating agencies en todo kaso ta bisa ya, ba bisa ku esaki ta bai sosodé i na final e no a sosodé i esei klaro ku tin su konsekuensianan. P'esei komo maneho i komo gabinete nos a skohe tambe pa despues di e elekshon na 2013 pa nos kambia e proyekshonnan ku nos ta usa pa presupuesto i tambe den lokual nos ta trese padilanti na nos agensianan di rating, na na tur eigenlijk partnernan internashonal. Nos a bisa ku lokual nos ta tuma pa e proyekshonnan ta proyekshonnan hopi konservativo. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Proyekshonnan finansiero konservativo, segun Minister di Finansas, ta resultá bentahoso. Por ehèmpel, pa presupuesto 2014 ta papia di un kresementu ekonómiko di 3% i a kaba di promesá esunnan di aña aki e entrada ta mas haltu ku lokual a proyektá.